Лӏыгъэ. Аджалитӏу зыщымыӏэджэ а зы лӏэгъум лӏыгъэ хэлъхь. Адыгэмэ лӏы бэщэчырэ. Амыпхыгъэлӏ земыгъэпх. Бзаджэ пшӏэныр лӏыгъэп, лӏыгъэр шӏу пшӏэныр ары. Благъом фэдэу пхъашэ, шым фэдэу чъэр. Бэ пӏоу ущымыщын, макӏэ пӏоу утемыгушхуахь. Губгъэм ущымыкъэрабгъ, унэм ущымылӏыхъужъ. Джэгугъом мыщынэрэр зэогъум щынэрэп. Гур зыдакӏорэр кӏошъурэм лӏышӏу. Дзэ зыгъащтэрэр дзэ псау ыуас. Е улӏын, е улӏэн. Заом ӏухьэмэ лӏыхъужъ, губгъом ихьэмэ алпыжъ. Заом уӏухьэмэ уиӏахь хэшӏахь. Зиӏоф зыщымыгъупшэрэр лӏыхъужъ. Зыгу мыкӏодырэр кӏодыпӏэм къекӏыжьы. Зыгу мыкӏодэу зиунагъо кӏодыгъэ. Зыпсэ емыблэжьырэм ищытхъу кӏодырэп. Зышхырэ зылӏырэ зэрэӏыгъ екъу. Зэмыпэсырэм урегъэпсыхы. Зэмыпэсырэм кӏэс къехьы, къыдэхьажьы. Зэмыпэсырэм кӏэсэу уехьы. Игъо къэмысэу уисэ къимых. Итескӏэджэ лӏыр шым къешӏэ. Ихьэ баджэ къыубытыгъа? Ишх иуанэ техи, ипаӏо щыхи лӏымэ зэгъашӏэ. Иш къытечъыгъа? Къамэр пкӏэнчъэу къырахырэп. Къигъы нахьи игъыкӏ. Къуаджэ ыосэ лӏ. Къыптекӏорэр лъэш. Кӏэко чӏэгъым лӏы къычӏэкӏы. Лъэчӏэс шхончау. Лъэшым ӏашэр ий. Лӏыгъэм игъогу шъоф зэщизэп. Лӏыгъэ зыхэлъым лӏэныгъэ ышӏэрэп. Лӏыгъэ зыхэлъым ӏашэр щэщтэ. Лӏыгъэ зыхэлъыр пый умышӏы. Лӏыгъэ зыхэлъыр мэзахэми мэгушхо. Лӏыгъэ зимыӏэр мэзагъоми мэщынэ. Лӏыгъэшӏапӏэм лӏы икӏуадэрэп. Лӏыгъэм гугъэр игъус. Лӏыгъэм ӏашэр фэӏорышӏэ. Лӏыгъэм тегъэр ышӏэрэп. Лӏыгъэр аджалым щыщтэрэп. Лӏыгъэр ӏахь мыгощ. Лӏыгъэ зыхэлъыр къиным пэшӏуекӏо. Лӏыгъэм фэлъащэм кӏапсэр егъэщы. Лӏыгъэр зэрагъэунэфырэр ӏофы. Лӏыгу зиӏэр зыоджэ охъурэп. Лӏым зигъэгусэрэп. Лӏым ышӏэтым шӏагъо иӏэп. Лӏым ышӏэрэр ыӏотэжьырэп. Лӏымэ анахь мыгъом ӏофыгъуибгъу зэпечы. Лӏым ӏашэ зыфиӏыгъыр зы такъикъ. Лӏы фэдэр бэ дэд. Лӏы дэдэр зырыз. Лӏым лӏы ышхыжьырэп, ау хьэмэ зэхэдз яӏэп. Лӏым илӏыгъэ заом къыщашӏэ. Лӏым илӏыгъэ лъэгъунэм щиӏуатэрэп. Лӏым ыкӏоцӏ лӏы ит. Лӏымэ анахь дэйми гъогупибл ыгу хэлъ. Лӏымэ уахахьэмэ лӏыр къэпшӏэн. Лӏы пстэури зэфэдэп. Лӏы пхыгъэм лӏы еожьырэп. Лӏы имафэрэ шы имафэрэ зэфэдэп. Лӏыр зыдащэрэм кӏэупчӏэрэп. Лӏыр игущыӏэ епцӏыжьырэп. Лӏыр лӏызэ мэлӏэжьы. Лӏырэ бжьэрэ зэблэкӏырэп. Лӏыр ӏэшэнчъэм еорэп. Лӏы хафэр отэгум щэшъабэ, лӏы шъабэр отэгум щэкӏыи. Лӏы хые зыубытырэм лӏыгъэ хэлъэп. Лӏыхъужъым ежь зегъэмысэжьы, фэмыфым иныбджэгъу егъэмысэ. Лӏыхъужъым ичатэ уцэкурэп. Лӏыхъужъым хьэр ехьакъу, щтапхэм ецакъэ. Лӏыхъужъыр банэм къыхэкӏы. Лӏыхъужъыр зыщыбэм текӏоныр къыщыдахы. Лӏыхъужъыр зэ малӏэ, къэрабгъэр минрэ малӏэ. Лӏыхъужъыр малӏэ, къэрабгъэр мэлӏэжьы. Лӏышӏу шышӏу фэщ. Лӏышӏу иӏанэ шыгъэ. Лӏыбланэр ыпсэ еблэжьырэп. Лӏэныгъэм нахьи емыкӏум нахь шӏолӏыкӏ. Лӏы хъупхъэм ичылэ тыгъор шъхьарещы. Мыщынэрэм щэ тефэрэп. Напэ зиӏэм лӏыгъэ иӏ. Нахьлъэш ӏумыкӏагъэр батыр.